Muoz-doic jiex hnamv, jiex hnyangx-guiec đầu giải nông dân đi đấu châu nhàn kinh doanh giỏi duqv Hội Nông dân các cấp yiem thành phố Lạng Sơn, Lạng Sơn Xanh quan tâm chiêu longc, bang buonc borng kiaav châu nhàn kinh doanh giỏi yiem các hội viên. 31 giảng viên hợp tác xã naaic jaang ong Chu Văn Khao naaic jaang gong yiem lorz ginv juangc ndiangx-nyienc biouv gan quy chuẩn baengh orn, gaamv namx gaamv joux, gapv giungh jauv hmuangx goux toiv mouc. Ih naaic hungh deic hmuangx uix yiem buov mienh ong sic zanc duqv siou gaeqv guiex hnyangx. Maaic sietv hei zaangc sic zanc orn dingh, gapv mức siou nhập horngc baeqv diuc nyaanh yiem hnyangx. Hiện nay tôi đang chăm sóc là sáu sào ổi. Thế đếm trên cây thì cứ mỗi một sào từ 35 đến 40 cây trên một sào. Ih zanc yiem mangc goux juqv saaux maaih oix, maaih taux 40 dungz yiem saaux, hnyangx hnyangx sic zanc hnyapv hniev zungv buonc bun zungh biouv dorh maaih. Gapv giungh jauv mangc goux hnangv naaic, hungh deic hmuangx uix jangx biouv guiex hnyangx, biouv nzengc duqv beu buang goux leiz. Yie juangc fatv juqv hnyangx naaiv, sic zanc siou jienv naaic yiem hei zaangc, maiv zuqc dorh mingh maaih ndaanx. Mienh diuv longc duqv nyanc buotc maaih chất lượng eix daaih nzengc dipc dunh heuc lienh taux maaiz, mueiz luonc maaiz duqv 50 taux 60 jaan biouv. Đấy cũng là một cách chăm sóc đều đặn theo hàng tháng. Liouh đầu giải nông dân đi đấu châu nhàn kinh doanh giỏi mingh bieqc nduqc jangv taux maaih hiệu quả jienv sic. Yiem hnyangx 2020, Hội Nông dân thành phố đào tạo mbuoqc bang douc hội viên thành lập các mô hình dorh maaih thun mouc jienv bieqc, zoux gan công nghệ hlang, kiểu châu nhàn kinh doanh thun mouc gapv du lịch langv dangh, dorh giungh jauv dorh mbuoqc bang douc các mô hình gia đình domh juangc yiem ndau deic dorh maaih longc, đạt hiệu quả hnangv mô hình juangc dauh mbiaanh nyim, nzungv dungz, nzungv mueiz oix dorngh, nzungv ngongh wiangh yiem Quảng Lạc xã, mô hình juangc lai toix baengh orn yiem i laangz bingh gamh, borh nduov taux mô hình juangc naaic hungh mitv biouv yiem Mai Pha xã. Hội chế gia đảng gitv juangc gapv Hội Nông dân saengv zoux gan sic bang douc mô hình châu nhàn liên kết, gan hungh diev dinc yiem hợp tác xã juangc ndiangx-nyienc biouv yiem Nà Giang, Nà Bàn, Đồng Huồng thuộc Hoàng Đồng xã. Guiec mingh satv jomc hnyangx maaih 610 huov mienh hội viên đạt mengh mbuoqc huov mienh châu nhàn kinh doanh giỏi các cấp. Naaic gitv juangc bang douc ziex huov mienh hội viên sietv qiex jomc kouv. Ngay từ hnyangx daauh, Hội Nông dân thành phố đảo mangc setv tẩm dingh zoux huox ginc bun các hội viên zuqc gaav nyaanh gorn liouh dorh maaih gia đình huov mienh hnangv, nzungv dauh saengv juangc ndiangx-nyienc biouv ban dauh dorh nzienx diev dinc gia đình đảm bảo siou nhập bun huov mienh. Zeiv gapv đi đấu châu nhàn kinh doanh giỏi hnyouv doix fih baang yiem hội viên nông dân, dongh deix duqv zoux gan longc hội đào tạo mbuoqc hội viên nông dân taux các huov mienh châu nhàn kinh doanh giỏi baang nqorpv bieqc hnyangx gueix weic mienh jomc kouv, thành lập naaic mbiev bun nyinh nyouz. Laaix naaic các đầu giải nông dân đi đấu châu nhàn kinh doanh giỏi cingx nzuonx gitv baang douc zoux fu'jueiv nzaamc jomc kouv, mbetv dipc dunh nqoi jangv gormx taux dorh maaih jienv bieqc.